Hey, Careloquito, ¿te gusta el sonido de un carrete de casting? Ponete audífonos. Le metió al palo, le metió al palo. Grandes. ¡Pues puta! ¿Este marica no alcanza o qué? Vamos para arriba, papi, vamos para arriba. Uy. Estamos en los flotantes con las logísticas de Afloat. Pavón de 21 libras. Vamos a liberarlo. Gracias, papito. Dale pues.